Yo, oke, selamat pagi, siang, sore, subuh, malam, terserah kapan mo bawa ini video. Jadi guys, hari ini hari Jumat, jam kurang lebih jam 12 lewat sedikit. Hari ini kita akan balik Manado, kita akan pulang Manado tanpa sepengetahuan kita pe mama deng papa, deng ta pe teman-teman nda tahu kita mo pulang. Ada satu acara yang bikin kita boleh mo pulang sekarang, tapi akan balik secepatnya ke sini lagi. Ke sini lagi, dan ini so jam 12, hampir setengah 1 malam. Lagi menunggu jemputan. So siap-siap ini. Tuh, ta pe teman-teman sana so tidor. Dorang sementara tasongo-songo. Dan kita akan sedikit lagi saya berangkat. Oke, nanti torang mo se kage, nanti kita mo se kage ta pe mama deng ta pe papa, ta pe oma, pokoknya samua ta mo se kage. Kita so di Manado, lebih tepatnya di Tondano. Oke, let's go. Ya, oke, jadi kita so siap-siap ini mo pigi. Kita so ready dengan ini tas, ini tas satu ini. Oke, let's go to Manado. I just stay the same. I put my thoughts down on the paper, then I rearrange. The words might make a song. I hope she sing along. Catch me in my room, I'm working dusk till dawn. I might not make it out, but I could care less. I could be happy in the kitchen with a hairnet. Yeah, but fuck that. Oke, hello. Jadi kita so sampe di bandara. Manganto skali. Di WC dulu. Come on. Oke. Ah, cuma pake HP toh. Oke. Cuci muka dulu. Oke, jadi sekarang baru jam 3 dan kita harus menunggu lumayan lama di sini karena kita pe keberangkatan itu nanti jam 8. Kita sampe di bandara jam 3. Sangat-sangat lama menunggu. Let's go. Ya, sekarang kita sampe di Manado. A beautiful place in Indonesia, Manado City. So, welcome home. Let's go to home. Come on. Area pemeriksaan security telah terjadi barisan tiga di area pemeriksaan security. Bagi pemudik dari tiga bidang tersebut dapat menghubungi security di area Central Lounge. Terima kasih. Oke, sekarang kita sampe Tondano. Dan torang mo lia dorang pe reaksi, kita so di sini tanpa babilang. Nih, ya. Ta pe oma deng opa dulu. Let's go. Selamat sore. Aduh, selamat. So pulang to, kaka. Apa kabar? Bagaimana kata mo bikin pesan, eh? Nah. Baru abis tadi ya, for opa. Deng mama nintau tara pulang. Bagus. Mar kage nak opa nak pas. Hari Senin mo bale. Hari Senin. Hah? Apa oma pe tanggapan? Takage? Iya, tak madengar tu suara, odo Eki ini. Hah? Pikir. Mana mau pikir kata. Ngana kan Sapa tidak hari jadi? Ngana kan da bilang. Sonde lo. Lah mana tu hadiah? Hari jadi. Delin ada pulang. Enggak. Cuma kita. Itu opa pe topi andalan. Cuma murah le. Di mana? Ta belum buka rumah. Deng masih da bawa tas. Cean da ta ambil baru sampe ini. Jadi dorang takage, guys. Kita nda babilang. So sampe di sini. Malen kata so nda bamakan. Ini Malen kata so nda bamakan. Tuh pembantu di rumah sini. Hah? Malen so nda bamakan tiga hari. Saya bilang. Halus. Belum bayar rentu apa? Oh, no, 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 no. Pancing. Aduh. Dia masuk ada. Dia masuk ada. Ini kecil. Itu ada tadi malam dari sana. Ada di mana? Takage, guys, takage. Dia masuk ada. Tahu. Bangun-bangun timbul pacian pe kamar. Udah hilang gitu. Ya, beneran takage. Oke, itu dia. Deng opa takage. Ih. Mari kita satu dalam doa. Oke, boleh berikan tepuk tangan buat kalian semua. Oh.